Njengoba besike ndathetha ke ngalaa nto yam, so ndicinga uba lixesha mna ndizokuthatha ke. So unayo umntu ezokukhapha? Hayi, ukhona, sendimkhulu. Okay, khawumlandele sihambile. Okay. Thethile ekuseni, bendicelile ngalaa nto, ngoku seku-ready, yabona. Kulungile ke, siyapha. Okay, mntanam, siyapha. Sewuvumile, singahambani. Okay, Bhuti, kulungile ngoba ixesha elide elisawuke silihlale nani lapha. Hayi, kulungile, nkosazana. Angiswela amagama, dala uma ngikubona ngiyajula, fisa uba uyabona ngiyakuthanda, wena uliphupho lifezeka. Inhliziyo yami yonke igcwele uthando, ibabazo buhle yandimbona omunye. Angisakhona, angisakhona, angisakhoni, vele labanye ngabona, ngabona, ngabona. Yena. Asingeni lapha nje, malume. Siyakhuleka. Ndim, mama. Yho, yintoni esena mntanam? Eyi, mama, ndinengxaki. Khona abantu abapha endlini. Awu! Abantu! Eh, Abavela phi? Ndizekile. Kwaba? Kwaqala. Yho, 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 bantu abakodwa andavelelwa. Unazo iinkomo? Ah, zikhona ezingatata. Mntam? Uyavuya. Hamba mntam, uye phaa kwamakhelwane. Ubaceba ndithi ndicele bafike apha ekhaya ngoku. Ndinengxaki apha mntam, khawuleza ba. Gijima mntanam. Bathini mntana? Bathi bayeza. Baxele bonke. Yhu, hayi mntazalwe nje endlini kaloku mna. Okay le nkwe. Yhu. Kuphele namakhaza, kodwa nokuthi kuyabanda, ngathi kuvulwa i-heat, vele kube shushu, ngizwe umqondo ujuluka, dali makhona wena eduze vele kube shushu, file ngathi ngagiza, vele kube shushu. Hey, abasibizelwani lapha kwamakhelwane. Andazi mfazi. Uthi mfazi endinayo nami ekuseni. Ngamakhwenkwe alapha ekhapha. Hayi kaloku lo mfazi ekhapha ebekade equmbile, engahamba uqumbeleni, undibizelani ngoku? Andikwalapho. Kaloku Hayi, mfazi, mfazi, masiye umntu ulibala sofa. Kwangoko ukuqumbela, kuqumbela, uthi yabona ngakusasa sekudinga. Hayi ke mntam, kaloku shema sihamba inkonzo, siyayalwa pha enkonzweni, masingayimbambeli kweyo nto, masiye pha singeneni. We're not in love, we share no story. Koko, ngenani. Ninjani? Yeyi siyaphila makhelwane, njani nina? Siyaphila makhelwane, ngaphandle kokuthi ukokusa ibizwe ekuseni. Abantu abakothi uzalwe nje endlini apha. Lo mntwana undixelela uba uzekile apha ekuseni. Anaba into ezoyithini ngale ngamanyalana. Oh, makhelwane. Ananto ezoyithini. Ndithi mandibuze inkomo unazo na, uthi zikhona ezikatatakhe. Yho. Hayibo. Hayi. Hayi ukuzala. Yeyi bantu abakodwa. Ake niyeke ntakwam, niyeke nokubuza abantwana baba ngabani, baba Kodwa ke ngabani. makhelwane ungabi nangxowa nonto, uvusa umzi. Sebekuvusa umzi kwayena. Enguvusa umzi, uvusa umzi, ulandela igama lakhe. Ungamsoli kwa umntwana. Yho, Xelele hey, bantu makhelwane. abakodwa, andixakekanga. Ake niyeke omakhelwane nokuzala, nafuna ukuya kwababuza kwababa ngabani kwabantwana. Ungathole. Sicela nike nizembule bantabami. Niyaphila? Siyaphila. Nide nathi nibabaphi nabantwana? Phile ndawo. Nize kanjani apha ekhaya? Hayi ke ndize umyeni wam. Umyeni wakho apha ekhaya? Eh, Yho, nguyena ongomphehulu amakhwenkwe ekhapha mangaka? ukuvusa umzi. Oh, uvusa umzi. Oh, uze uhlale olu hlobo ubethene wenza njani kanti xa ubuze kuye? Ubethe uyenzela nje. Oh, uyaziva umwakhe. Eh, Oh, hayi mntam ndiva. Hayi bo mntam, ngumakoti. eh mandini. Yho awusemncinci. Hayi bo makoti. Hayi bona Sipoponi, into oluyibuzayo. Ndiyabuza kaloku uba ngowuphi umakoti, ayibuzwa loo nto. Umakoti nakaSipoponi uhlale ekuqaleni. Njani na kanti? Andazi kaloku sowungathi uyandikhwazela siyaxabana sibize kwamakhelwane. Hayi ke kulungile ke. Hayi ngxesi. Hayi makhelwane, ungangxamiseki. Ngenyela Hayi kaloku. ungenyeli makhelwane, kaloku uba sekuqaleni kwabona. Hayi, ndingatsho kakubi nam. Ndingatsho kakubi. Okanye ubona le nto yasimncanyana. Ndibona. Hayi nguye lona. Hayi ke ndiyavakala namakhaphetshu. Hayi. Hayi makhelwane, hayi sile. Sile, hayi abantwana bathi baba Inendawo mntam. igalatyile. Ye bethuna, yo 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 andavela. Hayi makhelwane. Uyabona suqhwaba izandla wonwaba. Ndithe umakoti makathi phaka amehlo andijonge. Kumncwana ntombi. Umncwana mntam. Njengenyana sazi intliziyo yothini. Yo. Kanti uselula noba lula uzilungisela into yakho mfazi. Ndambetha ke mna Usemncane kazi. Hayi mkhandi. Ndiyabonga ke Uthethe bantu. nomntakho uyathembisa ubuhlobo bakhe. Ndike ndathi nje makathi phaka amehlo. Ewe. Ekuhlana kumncwana. Hey, yabona kwazana ntombi. Hayi wona ubona Hayi. Hayi bantaba ukuthi ndonyamezela. Hayi nyamezela uzikhiphe Futhi bakufuna amadoda ke ngoba ngobika. Bosomxeleleni utata lo. Ndimfowunitshele kaloku apha esalulweni ndazama umxelela. Oh. Wathi akukho ngxaki masizame ukuthumela abantu. Hayi kungxaki. Kungcono. Eh. Hayi. Bendinexhala kaloku makhelwane. Ave khohlakele. Hayi ke uxolo makhelwane ndingatsho kakubi ukukhohlakele. Qha kayifunwa into engacacanga. Kodwa ndicacile ke uvusa umzi. Njengoba kuze ke uvusa umzi ulandela igama lakhe umntwana. Eh, kulungile ke komakhulu. Ewe vele udibanisa amadoda nje ekhapha. Njengangoku nenze uba simkhuphele uba ngoku lo mntwana azopheka apha endlini umthetho wakhe. Asenzekile. Njengangoku silambe ngoku andixesha kwamona soyandivele simanga salo mntwana senzile ngozi. Oh usile makhelwane. Ukuthi amangeni ngicele apha ekhishini abantu badala. Uba ndike nisukume ngone ekhitshini nokulungisela into ephekwayo. Sihambeni. Hey bantabam, hlalani phaa uyanda. Mna ndikwazi ukuhlala esicambeni mama. Khulele esilungwini. Hayi mntam kuyahlalwa apha ekhaya. Khawucela apha ebantwini basendlini bra. Ndiyelezabeni ndiqhelile. Mna emakhelo ayinabantu abanonyamezela khona esinkwezi. Le nto abayibatha abantwana kumqamelo lokatsotsi. Ndokuphekela. Kodwa kamama. Hayi uyofika ukuziphekela makhelwane. Ngoku uhambile ube naxhala. Oh, mntana irayithi. Makoti ke mntram apha ekhaya siyaphekelwa iti siphakele ukudla sikhele amahewu sidle akubuthwa kukhiwa amanzi asikho isingane mntram kulo mzi kabawo noba ndigqibile makhelwane khawulekelele nani. Makoti mntam, njengoba setshilo ke umamakho, ndingumakhelwanakhe ke. Apha ekhaya bendiphunga xa bendifikile, ndiphakela ukudla xa ndikhala ngeentlahla. Uze ke mntam uncedeke kube njalo, kungabikho nto izotshintsha kuba kukho wena. Aze umamakho angatshintshi abe ligqwirha. Uyandiva mntam? Ngoba kaloku ithi nakufika nisinuka apha ekhaya. Nithi kuyathakathwa. Kwathini? Aze umamakho mntam angahambi ephekisa, uvuse umzi. Ubethi xa esematorhweni athumele imali ize kumamakho kuthengwe ukudla kuphekwe apha ekhaya. Angahlupheki umamakho mntam, ndincede. Ndikuthembile, ndincede mntam, ndincede. Makusukume makhelwane ndingakugqibeli. Makoti mntam, aphele emqaleni oomakhelwane nomamakho babethe kwavokotheka. Ndiyathemba uvile ke makoti, aphele emqaleni unyamezele ke mntam, emendweni kuyanyamezela. Makoti mntam, apha ekhaya ke njengoba ufikile, ufikile ke akho nto ungazuyenza enziwayo apha ekhapha. Okokuqala into ongazuyenza ngumakoti, eento zenu izidlala ezifowunini, eento zabo kuthiwa zintoni zona eento? Oothapha, ooFacebook, khona ezo nto ezo azenziwa ke ngumakoti apha ekhapha. Umakoti njengoba sekutsho kwathiwa akabuthi, akabuthi ke awunasingane. Awuthi mawuphumile ubuye sowuqumbile. Into mawungayazi uyayibuza apha ekhapha, uyixelelwe ngumakho owa. Yonke into ke uyayibuza kumakho njengoba sekutsho kwathiwa uvusa umzi. Uzohlala ethumela nje besebenza, uzohlala ethumela akazutshintshwa nguwe, umakho akazulamba uvusa umzi esekhona. Ulandele kwagama eli lendoda yakho uba uyeva apha endlebeni. Uba nguvusa umzi nawe unyathele emva kweenyawo zakho njengohlobo ebesenza ngalo mntana. Ndiyethemba uvile makoti. Sikhulekile ekhaya. Wegqwarha omthaba kasinyazi nethukela. Socela ubuhle kobutsha. Namakhaphetshu ambotshwa ukuba mabangene endlini abakhwenyana. Siza nezitulo phakathi. Ndibhalela wena le ngoma sithando ngidlulisa umnyalezo ngizazikhumbula zonke lezo nsuku okuhle kuyangiphutha kuye ismile sakho ndohlale ngikuthanda.